Diolch i'r Prylywydd. Pa drafodaethau mae'r gweinidog wedi cael ynglyn ag argaeledd profion a deunydd adolygu ar gyfer y Prawf Theori yn Gymraeg? Wel, mae Comisiynydd y Gymraeg wedi cadarnhau bod profion theori ar gael yn Gymraeg ym mhob canolfan yng Nghymru a bod y DVSA yn bwriadu coeddi fersiwn ar-lein o'r deunydd adolygu cyn diwedd y flwyddyn. Mae'r deunydd adolygu eisoes ar gael yn Gymraeg mewn ffurf papur. Bron a eistedd lawr yn syth a dweud diolch yn fawr iawn am hynny. Mae hwn yn fater sydd wedi mynd yn ôl. Sbel, dwi'n meddwl mae'n 2014-15 o'n i'n cyfathrebu efo'r DVSA ynglyn â'r mater yma, achos da chi'n hollol iawn, wrth gwrs, mae'r profion ar gael yn Gymraeg ers blynyddoedd. Ond wrth nad ydy yr deunydd ymarfer ar-lein ar gael yn Gymraeg, surprise, surprise, be mae pobl yn wneud wrth ymarfer yn Saesneg, penderfynu gwneud y prawf yn Saesneg hefyd. Dwi'n falch bod hyn yn digwydd rwan. Mi ges I lythyr 4 ar 15 Ionawr 2015 oedd I. You will see from our letters to the Commissioner that we propose to re-examine the potential costs and benefits of developing an online driving theory test practice service in Welsh. Mae wedi cymryd 4 blynedd a hanner, ond mi wna I hawlio fo fel buddigoliaeth fach. Wel, dwi'n falch eich bod chi'n gallu gwneud hynny. Wrth gwrs, beth sy'n bwysig nawr yw bod ni'n annog pobl I defnyddio'r gwasanaeth a bod ni'n gweld cynnydd yn y nifer o bobl sy'n gwneud hynny. Achos ar hyn o bryd, dim ond 58 o bobl nath y Prawf Theori, sef 0.07%. Ac wrth gwrs mae pobl yn deall pam mae hynny'n digwydd. Ond gobeithio na welwn ni cynnydd yn hynny o beth. Y cam nesaf wrth gwrs yw I wneud yr hyn mae pobl ifanc yn defnyddio I fynd trwy'r test yna, yw I gael app yn Gymraeg, ac felly falle fyddai'n syniad i'r Comisiynydd weld os byddai'n gallu rhoi pwysau ymlaen I gael app yn Gymraeg, achos dyna'r ffordd. Dyna'r ffordd mae pobl ifanc yn dysgu ynglyn â'r pasio'r prawf theori yma.